Bo bung chini Maharaj ta o je chini bo panda o Tiprasa ni bo panda o kha saye tongnai, bung khe bo 186 number o tongmani. Khe wngbo ye tini sai khe bono sao. Chwng Tipra Motha akhe bo mani bo panda o tini chwng Tipra Motha mang khai ha, akhe mang khai chwng chuo. Lai thangnai rok o National Party no hinkhe siyano Jatiyo Dol jeta BJP, CPIM rok, rang pho budget pho bang no hinai. Abo bang bai khe tini chini aini nok saka ro ba chwng joto saka o nok rok samung ha phai phi pho hani kok sanai ma bai jati ni kotma sanai no le chwng le bad khe ma tengya nai mungha pho rimaya. Abo uskuna soni waisa rok ni sai kok sai no. Waisa rok ni uskuna bai se tini ang salha ba satta keha dugu kheye rega tangjamo pho chwng maya. Mangwi maya, jati ni kotma sanai bai hani kokma no, hani odhikar no sani thangnai no khe, chini tre keha, Joi Bangla tai sasnoi khnama abo dei khe phainaima ba specially chwng salainai oboidho onuprobeshkari, English bai khe bo illegal migrant, brang phaimo bai no tini chwng joto no bodinma chini hani odhikar bo chwng kaphi tongmo no se ye phuya ha. Abo se paimoni yago o chwng bo TTADC sisa oro nang jora le banglaiya, TTADC, Tripura Tribal Area Autonomous District Council hiye, jeta chini Drau Kumar Reang song, brom nang Drau Kumar Reang song late thwipaijaha, aboni Nogendra Jamatia song, Horinath song, Samacharan song, Songbidhano kwrwi mani. Taole chini bo Article 125 ba jeta thwimo bo chwng je jati ha o su tongnai rokni bo panda o khorang twi saye samai mi wngkhe, khorang twi saye thangha wng tongmi wngkhe, nrao abo songbidhanik solution rinai. Abo swimo srai Bharat Songbidhano swi tongmo tongo. Aboni mutabek se tini chwng khorang twi sa tongo. Aro bo se tini chwng bo ha o joto su chini Bharat bochoro tao jora jati ni kokma bai bo tini hani kokma odhikar no sani thang tini yo, yok skuti abo komaiya be. Mangwi komaiya chini bo satma ain tongmo wngwi. Aro bo tre keha politic dik diya o chwng kheye tini ha bole BI ni se. Jodi no na kok sanchu, jodi BI ni ong tongmi khe, skang phu o le bo TTADC area skang phu o le kuno kwrwi. Arpho tini je 1967 ni o 1984 jora fight kheye lagatar 17 bochor left right left ro khelaiye, ordek bo bihik kaham thwi paiha, ordek bo nokhong kaham bai paiha, ordek bo sajla join kaham pho thwi paiha, thwi paimoni yago o chwng achievement maiha TTADC hiye riya ha. Aro bo panda o tini ang boro srai khe sanchung le. Bo TTADC area no chwng drop mani bo panda o tabok bangma jaga ro chwng nugo. Jemon, bini le songkha bang wng thamo ba, songkha lugu wng thamo ba, politic diya o bai pho chwngno jaga se ya ha, fine bai pho se ya ha, illegal o pho se ya ha. Je khe je jat bai any angle bai se tini chwngno se twi omo rw chwng sai sai khe nugo. Bre khe chwng nung se tongo, bung koi bai se ta o chwng bre khe nugo. Lai thangnai o, chini tabo Bishanganj o joto su BC election tongnai, BC election, sorry, joto su bo tabo chini bo panchayat, bono khe village council sio, village council no nogor panchayat mane ADC no general bano ha. Aboni pai khe ajang Dasda Kanchanpur o pho to bodin khe ma chini bo Duksing to village council khe kene bo chini. Bodin ma ADC ni bsino pho uchi ha, general o twina ha nogor panchayat kheni. Aboni tre tre jang Bogapha Bedaga side ro pho koyekta ward bodin khe sono general o twinang thango. Are wngmi boni bo panda o le spo khorang twi sa sinai. Chini bo hakma thangmani bo panda bo ha odhikar. Asole bo chini Tripura raja hani bo Tripura rajyo oboidho onuprobeshkari phai paimani yago o ma khe o ha bo Tripura le ta ole chwng le chini ha le odhikar le kwrwi kha se. Abo kwmami kwrwi kha chwng proman pho rimaio. Tini aini ta o naidi chwng tai pho ang ma samo. Gonotontro si bole, rajtontro ya himi. Tini gonotontro ong tongmi khe srai srai tini chwng nugo, bikhe nugo. Tabo BJP phai paimani yago pho CPM to chwngno bwsa khe ha. Orde ba tini subini thangnai ma pho blong bro wngya khe khna ha. Aboni tre tre jang bo sasokni malai wngma panda ba jati wngma sak thunglaiye borok aro alka noroi phaikhe abono bo tini chwngno ogroponthi hinye mthwi o case jail chakya wngha ma wngha. CPM ni jeta chwngno satok pitok ni bisiyano tre keha Kokborok bai. Aswk khe khe ha, abono le chwng bole chanai ya no hino cholo paltai hin phai pai moni yago BJP 2018 o slai ha, slai pai moni yago khe CAA, CAB na khe Citizenship Amendment Bill, abono uchi ha CAA hinye khe phi ha ta o khe abo CAA bill no kaso thing pho tini bo chwng kongthai baro no thangya kaso ni thang ha Madhab Bari o chwng jati ni panda hani drot mani bo panda hiye khorang twisa ni thang thing yo khe chwngno ma khe o ha BJP ni kutai thiye, CPIM ni kutai thiye guli rok khe o ha. Jepho Tiprasa ni panda o ham panda akhe hani odhikar kok sani thang thing yo khorang twisa khe Songbidhan no solution jeta tongmano khe o khe kheni hiye chwng khorang twisa ye andolon khai khe ma khe hala guli rok khe o chwng. Srai ya de kene, aboni mani bo panda khorang le pho twisa sini, ta jora bo chwng twisa ye pal ri toni mano chini Maharaj. Ani bo panda se tini no ma sabung le bo kok se. Phaidi, tini chwng bobisot ni bo panda o tongnai ma manwi. Aboni bo panda o se tini chwng hakna. Aboni bo panda o se tini chwng samung tanglaina. Aboni lama o se tini chwng himlaina hiye nok jotono pama semse. Aremi tini ang boro srai kheno tre keha sani chwng Tipra Motha rok bolte Maharaj je thangsani khorang o hin chwng ta o thanghani khorang o hin tongnai rok. Kuno jaga o thangpho tini chwng nono chakri rinai. Tini chwng nono thaili bagan rinai hin chwng sade sa, saya. First of all, tini chwng namo le kma sasokni ostitto, sasokni tongthai jaga no se drok gadi. Sakni jaga tongthai no drok paimoni yogwi se tini ang kola ba, thaili bagan de chas khenai, rubber bagan de chas khenai. Ang bo se chini, first of all, ta o chini duty le kma himo le, bo hani odhikar no chwng lanma, bo hani ain no chwng khe nma, bo TTADC no drok nma, bo nogor ponchayat khe tongmo rok no swkang ni de village council khe nma, abo se chini le nangthokmani kok. Are mo se tini boro ang tre keha sisa, for instance, for example, ang norok no sani chumo khe bo se tini nai de, bo tini chini betha khokchwimani yogo o Drok Kumar Reang songrok, ake Horinath Debbarma songrok, Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia songrok. Aswk khe brang chini panda o sok thai ye tini TTADC area hinwi khwina. Bo sok de sok. Bo nosto de ong tha. Are bo ye tini chwng chakri le maio. Ruphe tong khe, chakri suppose chwng chakri phano mai ha. Mai khe abo chakri le retire wngnai 40 bochor pore o. Aboni pore khe je mma mpha songha, ang chakri mai khe aini songha bono thangnai, aini bwsani bo panda o le khemai mo kwrwi. Are bo panda o se tini chini Maharaj ta obo thuya chaya bini rajbari aswk khe koktwi koktwi pai toni ma je thangnai rok le nuk khna abono pha khao ye repairing rok le haksa mani kok abo rang bai khe ye chwng Tiprasa rok no jatini panda bai hani odhikar kok sani hwnma khe tini chwng borok o grong thung khe sa ase achuk lai mai siya. Jepho tini kma himo le rega ni samung tangma bai tini ktong loha bai abo bai se sasokni hano phaiye being dophano rukphreye chwng gonotontro ni madhyome o sasokni hano pha tongha. Aro mo panda se bubagra maya gwnang ha ta o je thingyo bung tong phinang pho. Nrao Tiprasa le kmui nai ha. Nrao ni ha le kma nai ha. Kmai si tong ha. Abono nrao tokphai si phaiya kho de hiye. Tini samo ha bini pocket ni rang bai khe ye. Nrao no paimai ya. Nrao no paiye kaimai ya. Nai pho pai kaimai ya. Gunda pho paiye sungmai ya. Himoni kok thai ya. Srai kok bui kok sani thang khe phaidi. Chwng pho bini gonotontro bai se chwngno jaga se tongming khe. Chwng pho bo chini gonotontro ni line o phaiye no chini ha ostitto rok khano drao lai sina himoni kokthai se takhu rok mkhu rok. Are bo se tini chwng ta o asi hor thumani bsing di yo pho aini bwsa twi no bera ye, aini bihik no bera.